Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau share perjalanan Hanif dan Zahra naik kereta api. Nah, sekarang kita lagi nungguin kedatangan keretanya. Kereta kita nanti datang sekitar beberapa menit lagi dan akan berangkat pukul 16.20. Sekarang AA nih pada di mana? Stasiun kereta. AA mau naik apa? Oh, naik kereta api. Sama siapa aja naik keretanya? Oh, seneng nggak? Tunggu dulu keretanya ya. Kalau kereta gimana, bunyinya, Nah, ini dari pengumumannya sudah diumumin kalau kereta yang kita tunggu sebentar lagi sampai di stasiun. Tuh keretanya tuh. Apa itu, A? Wah. Apa itu, A? Assalamualaikum, Dede. Dede baru bangun. Ih, naik apa ini, Dek? Apa itu, Nek? Apa itu? Saya nggak boleh berdiri di tempat duduk. Itu, Mi, ayat itu. Dede Ara, Dede Zahra. Dede di mana ini? Di mana ini? Di chatnya nggak ada sini nggak kalau gituin? Nggak ada kan? Kalau beli di pasar ada sebatang nanti. Diam. Mau jalan. Cantik kan? Wow. Dadah gitu, A. Ada. Banyak banget tadi uang tubuh. Saya udah dapat saat pun dapat gimana? Sangat berat Tuh kapal. Mana kapalnya? Mana di kapalnya, Dek?
ya kapalnya. Iya sayang. Ada ikan. Tuh. Kalau di rumah punya